Nyob zoo hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus dua thiab os. Hnub no ces ntuj kuj los nag kawg tab sis mas thaum yuav tsaus ntuj no ces ntuj ho tu nag me ntsis lawm ces wb ho yuav tawm mus nrhiav ib qho tshuaj zoo mob raum rau kuv tus thaub os. Es nej ho caum caum wb mus saib seb wb mus li cas rau li cas. Yog tias nej leej twg muaj mob raum na, muaj mob raum, muaj mob sawv raum ntawd no ces nej ho noog tau thiab os, paub tshuaj thiab ho muab rau nej siv seb nej ho puas haum thiab puas ntxim nej thiab os. Es nej ho los caum caum wb mus seb wb mus ho puas muaj tshuaj li cas thiab os. Ntawm no ces yog ob tug hluas nkauj tab tom mus las voos los. Ntawm no ces wb twb nqis ntawm kev loj mus rau puag nram hav zoov lawm. Ntawm no ces yog ntawm ntug zos lawm na, nqis qhov no rau hauv no ces yuav tav roob pais lawm puag tid ces cov tshuaj no ces nws muaj ib co nyob saum roob xwb, ho ib co nws muaj nyob rau hauv kwj ha xwb no ces wb yuav xub pais tim lub roob tid seb puas muaj cov tid tso, mam li nqis mus puag hauv kwj ha seb ho puas muaj cov nyob hauv kwj ha thiab, rau qhov tias nws nrhiav ob yam peb yam coj los sib tov thiaj li haum thiaj zoo. Ntawm no ces yog daum tej vaj zaub thiab tej vaj kas fes. Lub hav zoov laus ntawm no, sab hav ntawm no no ces lawv muab cog kas fes rau. Lawv cog lawv cov kas fes ncw ncw tshaj plaws li. Thaj no ces lawv ho cog tsis laib, cog laib sib zog ces nws ho txi ncw dua lwm cov, ncw ncw tas zog li os. Peb cov Hmoob es tsis tshua nquag ces ua tsis laib kas fes. Nyob lub zos no ces daum tseem nquag tshuaj Hmoob lawm na. Cov kas fes no ces yog daum li tag nrho xwb. Txi ncw ncw heev li os, tab sis mas tsis tau siav. Zoo nkauj thiab ncw ncw, ob peb hnub mus ntshe lawv laib nyiaj heev li os. Los mus rau puag nram no ces, puag nram hav nram no, lawv kuj cog ib co puag nram no thiab tsis tau loj, tseem me me xwb. Cov kas fes no ces yog lawv muab yub tuaj rau yus cog ces lwm hnub yus de muag rau lawv na, tab sis lawv muab cov yub me me xwb os. Nram no ces lawv kuj cog ib co rau sab hav no thiab, tab sis mas tseem me me tsis tau loj. Saum no yog lawv cov ntsuag xyoob, lawv tso cov xyoob es qab zib xyoob nyeg ntawd. Thaj nram no ces tseem me me, thaj li no twb tsis tau pom li os. Cov kas fes no mas yuav tsum cog rau hauv hav zoov laus kom nws ntxoov ntxoov xwb es nws thiaj li zoo thiab nws thiaj li txi na. Ces daum lawv ces lawv yeej tuaj nthua cov hav zoov laus no tog zus na. Ntawm no ces yog ib thaj kas fes thiab, tab sis mas nws tseem me me na thiaj tsis pom. Ces wb yuav mus no los puag tom cov roob puag tod, seb puas muaj tshuaj nyob tod. Pheej nej saum tuaj mus ces yog tuaj mus puag tod nkaus xwb, tej saum tod thiaj muaj ces thiaj pheej tuaj mus tod. Kwj ha tob tob heev li os, kuv thaij lam zoo li no xwb tab sis mas tob tiag tiag li, ntxhab ntxhab heev li os. Tseem txhawj tias lwm hnub lawv ua tau lawv cov kas fes lawv yuav ev li cas los mus. Kev nplua nplua, ntuj los los nag ces kev nplua nplua tas zog li na. Nej los caum caum wb mus thiab os. Thiab yog hais tias leej twg los pom kuv lawm thiab no ces ho pab los tiv tam kuv thiab nias lub tswb pub rau kuv es kom kuv thiaj li nquag thaij video pub rau nej saib thiab os. Peb ces nyob rau toj siab xwb ces peb yuav thaij tej uas mus ub mus no, mus liaj mus teb, thaij hav zoov rau nej saib xwb os. Peb tsis yog nyob hauv nroog ces peb yuav tsis tau thaij tej chaw zoo zoo nkauj rau nej saib na. Ob peb hnub tom ntej no mus khiav tsheb no ces mam li thaij chaw zoo zoo nkauj, thaij tej zos Hmoob taug kev pub rau nej saib. Yog leej twg los pom thiab no ces ho tiv tam thiab es thaij dab tsi los nej thiaj li pom na. Tam sim no ces wb twb mus twb yuav txog lawm os. Tej no ces yog lawv tej cov niag qub tshav nyuj, lawv tej niag qub teb, tej tshav nyuj puag thaum ub, tab sis mas zaum no lawv tsis tso nyuj ces nws kuj ua hav txiv yeem mos mos li no lawm thiab. Nplua nplua tshaj plaws li na. Pem peb no nws tsis tau tu nag li os, tseem niaj hnub los nag tas zog li os. Los nag pos huab nti, puag tim tej roob tim ces huab pw hav pos huab nti xwb na. Ntawm no ces wb mus twb yuav txog chaw lawm thiab os, tab sis nplua nplua ces mus tsis tau, maj mam mus maj mam tham lus maj mam mus xwb ces tsis txawj txog li, deb deb tshaj plaws li os. Puag tim lub roob tim ces kuj muaj Hmoob nyob tim thiab os, muaj ib lub zos nyob tim os. Lub zos tim ces lawv hu Pham Qhaum thiab, muaj ntau ntau lub npe ces kuj tsis paub thiab os. Hu Pham Qhaum thiab Nplog hu npe ntau ntau li, tab sis mas puag tim lub roob uas pom rau rau cov huab tim ces tim muaj ib lub zos thiab. Khej ntawm peb nyob no ces nws yog muaj plaub lub me nyuam zos nyob ua ke xwb os, tab sis mas lub loj zog no ces yog tom roob nyuj tod. Tod no ces ib hlis no ces lawv kuj pawj tab laj li ob lwm thiab. Lawv kuj tsis muab dej ces lawv kuj tuaj ua cov tawv dej no puag tom no ces lawv mam nqus dej mus xwb na, mam nqus dej mus rau puag pem zos. Peb nyob pem ces yog pem roob xwb ces mam li nqus dej puag nram tej no mus xwb os. Kuv thaij thaij nws ces sim no ces nws hais tias kom kuv mus ua ntej, nws ho thaij kuv ib pliag thiab. Rov qab tuaj mus taug kev los nyob zos toj siab no ces rov qab nco puag thaum yus me me es yus tseem nyob rau toj toj siab, yus tseem mus tej kev liaj kev teb zoo li no lawm, kho kho siab tshaj plaws li os. Tab sis mas thaum peb loj hlob los no ces peb ho los mus nyob rau teb chaws Xeev Khuam pem lawm ces peb kuj tsis laib mus tej liaj tej teb, tsis laib khwv khwv, tsis laib nyob tej toj siab li no. Zaum no rov qab los yuav txiv los nyob rau toj siab li no mas kho siab tshaj plaws lawm. Ntawm no wb twb tuaj txog los, wb tuaj txog lawm ces pom ib co niag txiv qaum ces wb tseem khaws noj. Kuj qab zib kawg, qab zib tshaj plaws li no cov txiv qaum no na. Pos huab nti xwb, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces cov huab tab tom los pw hav tsaus nti xwb. Teb chaws no mas nws tseem no tshaj peb nyob pem Xeev Khuam lawm thiab os. Huab cua tseem txias tshaj pem lawm thiab na. Khaws lawv ib co txiv qaum noj, txiv qaum no tsis paub li os, tab sis kuj qab zib kawg li thiab. Cov txiv qaum daj daj nas noj heev heev tas zog li thiab os. Txiv qaum no na, ntawm no ces los pom cov txiv ntseej no ces kuj tsoo seb puas qoo thiab, seb puas zoo nkauj, tsoo ob peb lub noj, sim seb puas qab. Tau ntev ntev tshaj plaws tsis laib noj cov txiv ntawm no li los. Thaum yus me me, yus pes tsoo tsoo es chob chob tes ntawd xwb, noj zoo li npau suav tsis nco qab li. Sim no mas rov qab noj, rov qab tau noj, rov qab pom. Wb los tsoo ob peb lub noj ces kuj qab thiab, tab sis mas nws tsis qab yam li cov nws twb siav siav nws poob daj daj na, cov nws ntsuab ntsuab ces nws tsis tshua qab. Nws qab tau nyoos nyoos txawv txawv, tsis nco qab li lawm. Ces nws tsis tshua qab yam cov nws daj daj ntawd os. Wb los tsoo txiv ntseej noj li no tas ces wb ho yuav pais txiav tshuaj. Mus nram no no ces tsob tshuaj nyob nram no los. Nej ho caum caum mus saib seb cov tshuaj ntawd nej ho puas paub thiab os. Yog nej paub no los Nej muaj mob xws li hais tias mob raum ib yam li kuv hais ntawd no los nej ho mus lov los haus thiab seb ho puas pab tau nej thiab os. Cov tshuaj no ces zoo tshaj plaws li os, nrhiav ntau ntau yam tsis zoo. Qhov no tus tshuaj no ces yog pais muab pais yuav kiag hauv pov tshuaj los, pais yuav pais kawm kiag hauv pov tshuaj los lawm, kim kim tshaj plaws li os. Tab sis mas coj los haus ces kuj zoo tshaj plaws li thiab. Tab sis mas yog yus tsis mob sib haum no ces pheej zoo tsis tu qab na. Yog tias koj mob sib haum mas koj tseem haus lawm, koj tseem mus txiav lawm cov nyoos nyoos li no na los mas haj yam haus mas haj yam zoo. Tus tshuaj no ces zoo zoo heev na, yog hais tias nej leej twg mob los mus nrhiav los haus seb puas pab tau nej na. Tus tshuaj ntawm no no ces nws yuav ua hmab na. Thaum nws ncau ntau ntau tuaj nws ua tsob loj loj no ces nws yuav ua hmab os. Nws tsis yog ua tsob ntoo na, nws ua hmab. Nws cov nplooj mas khwv khwv cov niag nplooj ntsuag sav, nplooj qaub ntawd na, tab ho tsob tshuaj ho tsis yog thiab. Ib pliag kuv mam muab rau nej saib os. Tsob tshuaj no ces cov nplooj zoo li nplooj ntsuag sav tab sis mas nws ho tuaj tuaj pos thiab no. Nws tuaj tuaj pos thiab nws ho yog tsob ntoo tsob hmab ntawd lawm. Yog tias nws ncau mas cov no mas nws ncau kiag nws ua tej tsob tej tsob loj loj tas zog li os. Yog koj mus nrhiav no ces koj yeej mus nrhiav lawm ib tsob lawm ces koj yeej ev tsis tas li os. Ntau thiab nws ua hmab ces nws ncau mus rau ub rau no ces nws ntau ntau tas zog na. Ces koj pom kiag ib tsob ces loj loj heev li os. Cov no ces twb txiav laib lawm ces muab txiav luv luv li no ntim hnab mus txiav qhov ntxiv thiab. Peb nyob ntawm no ces muaj ntau ntau heev ces peb txiav me me mus haus tas mam rov qab tuaj txiav xwb na. Tsob nplooj ces nws zoo li no, cov nplooj me me mos mos li no. Tab sis mas ntawm cov qab nplooj ntawm tus kav ntawd no ces nws ho tuaj tuaj pos li no na. Nws tuaj tuaj pos li no. Tsob nplooj ces yog tsob no na. Yog tias nej teb chaws muaj thiab no los nej ho mus nrhiav coj los haus thiab seb puas pab tau rau nej. Ntawm no ces wb twb txiav saum roob tas ces wb ho yuav nqis los mus xawb ob peb tsob nyob rau hauv kwj ha coj los tiv xyaw thiab thiaj li zoo os. Cov tshuaj no ces nws yog peb yam coj los sib tim xyaw ua ke mam rhaub haus mas thiaj li zoo na. Ces wb nqis ntawm no yog lawv tej tshav nyuj, nqis puag saum roob los mus hauv no. Deb deb tshaj plaws li, kwj ha nyob tob tob puag hauv thiab os. Wb thaij mas lawv zoo li no tab sis mas nqis ntev tshaj plaws li na. Twb yuav luag ib xuab moos thiaj mam li txog hauv kwj ha. Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab los huab twb pw hav tas. Nqis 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 deb tshaj plaws li tsis txawj txog li os. Fab fab thiab ces cov kev no neeg tsis tshua tuaj ces fab fab tshaj plaws li ces nqa rawv pas nplawm lwg thiab maub ib nrab ib nrab xwb os. Ib pliag no ces wb nqis mus hauv kwj ha hauv no ces wb yuav tsis nce rov qab los saum no los, wb yuav mus rau puag sab tid lawm, nce sab tid, tim roob, tim cov huab tid lawm, rau puag tim qhov txoj kev liab liab puag saum ib nta roob saud ces ib pliag wb yuav nce mus lawm puag saud ces wb mam li tav rov qab rau tim zos xwb, wb yuav tsis nce los rau saum roob lawm. Teb chaws no tuaj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws li os. Tej no ces yog lawv tej qub teb puag thaum ub, tab sis mas lawv lub zos no peb xyoo no lawv tsis tso teb lawm, lawv tu tsiaj thiab lawv ho khwv lwm yam xwb, lawv tsis ua teb os, tsawg tsawg yim thiaj li ua teb xwb. Tam sim no ces wb twb nqis los yuav txog hauv kwj ha no lawm, twb ze ze lawm, twb pom pom cov nplooj tsawb puag lawm. Ces wb yuav nqis kom mus txog pub hauv kab hau lawm seb ho puas muaj tshuaj li cas. Cov tshuaj ntawd no ces nws nyob raws kwj ha xwb na. Ho cov pov tab no ces nws ho nyob raws roob os. Ces yog tias nrhiav cov ntawd no ces yuav nqis los rau hauv kwj ha, thiab yuav laib txiav cov niag pos tswb quav na. Cov no thiaj li tim xyaw thiab. Cov no no ces nws muaj peb thwj, ib tug tawg paj ntsuab, ib tug tawg paj liab, nws yuav tsum yog tawg paj liab nws thiaj li zoo. Ho thwj tawg paj ntsuab ntsuab ntawd no ces thwj ntawd tsis zoo os. Ces yog peb siv los xyaw rau tus tshuaj ntawd no ces peb yuav tsum siv tus tawg paj liab no na thiaj li zoo. Ces wb nqis los mus rau hauv kwj ha no lawm. Nqis los no ces pom tsob tshuaj kab yeeb no, tias kab yeeb tshuaj no, lawv hu tias kab yeeb tshuaj no. Tab sis mas tsob no no ces yog hais tias leej twg tus me nyuam nws yug tau los nws lub niag ntim ntawd, lub pwj lwm ntawd nws tsis qhuav li, nws pheej zoo zoo na, ces nej de cov nplooj me me, cov nplooj ntawm no coj mus suab ua qhuav ces nej zuj mus mos coj los pleev ces zoo tshaj plaws li lawm. Tab sis mas nws muaj ob thwj os, thwj loj loj, ib thwj nplooj loj, ib thwj nplooj me, thwj no thwj nplooj me, thwj nplooj nyuam kaw. Thwj no mas zoo tshaj plaws na, yog tias nej tus me nyuam lub ntim ntawd pheej tsis qhuav, nws pheej zoo zoo li kuv hais na, ces nej ua de ua yam li kuv hais ntawd ces zoo tshaj plaws li. Tsis tas mus yuav tshuaj tom tej coj los rau li na. Cov tshuaj no nrhiav kiag tus nplooj no coj los ua ces yeej zoo heev li os. Tam sim no wb twb nqis los txog rau hauv kwj ha lawm. Los txog rau hauv kwj ha ces yuav mus puag pem, mus puag raws dej los puag pem seb puas muaj tus tshuaj ntawd. Muaj tus tsawb liab. Pom li no mas nco nco tus neeg no, nws nco kuv txiv tau, nws ntse tau nco ntse rau cov kwj ha tej no. Tsis pom muaj li ne. Muaj muaj ntsia mas muaj muaj siab pom yus txiv tau li os. Tej zaum mas yus xav xav mas qhov twg zoo siab hlo mas tej zaum ces yus tsis xav mus nce, yus nce nce nce, thiaj li muab yus tus txiv txhua tus tshuav xwb. Pom tej no mas nco nco yus txiv tshaj plaws li thiab os. Thiaj li paub paub tias muaj muaj siab liab koj los, cov neeg los ces cov no ces muaj siab ces muaj tshaj. Tej zaum mas yog muab nws tus suab tus dej no nkaus tus zog ces tsis hnov li, hais li yeej tsis hnov li. Ces cov tshuaj no, yus cov tshuaj no nco nco heev li. Li no mas koj kho siab li, yus xav txog yus neej kom nim no me, wb txog nim no ces muaj ib tsob tsawb no ces muaj lub pob tsawb saud, loj loj tas li muaj ntawd koj puas muaj. Koj puas muaj, koj pheej nce xoj koj ces koj xav zaub noj rau tej hav zoov no yeej tseem muaj muaj zaub noj tshaj plaws li os. No tej tau tuaj toj siab thiab tsis muaj tej yam zaub yus xav noj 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 koj ces koj puas nco koj nco ces koj xav noj tej no ces tseem qab tshaj tej me tus no. Koj kuj tsis pom zaub noj thiab tab sis mas koj tseem qab ces koj yuav muaj muab qab noj ces tsis qab li. Tas li pob tsawb loj loj tas zog, muaj ntau ntau tab sis mas yuav dub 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 ces hais tias yuav qab ib lub xwb. Txog hauv kwj ha no, nce tshuaj yuav zaum ntawm kwj ha no, nce tsag siab siab ces nce tsis tau. Ces nce roob rau pem pem tsev. Nyob ntawm no mas pob tsawb liab ntau tab sis mas nws nce tsis tau li. No ces wb twb yuav rov qab los pem tsev lawm. Muaj ib lub pob tsuas nyob puag saum no ces kuv twb muab thaij kuv twb muab rub li no, sim nej puas pom tab sis daim nplooj nti lawm. Kuv has pob tsuas ntau tiag tiag. Ntau tiag tiag li. Nce qhov no saud. Kwj ha tob tiag tiag. Puag ta wb tuaj puag saum lub roob muaj kooj hav zoov saud, ces wb raws cov hav ntxwv yees nqes los rau hauv kwj ha no. Nce, sim no wb yuav nce los pais puag sab tim, los puag hauv kwj ha no los. Nce tiag sab tiag tiag. Tau ntau li. Tsuab txiv nplai nyob saum no. Tsis tau siav ne. Tsis tau siav no puas laiv a? Qaub qaub sav. De ob lub no mus noj seb. Txi ncu ncu tab sis tsam ntsuab ntsuab ces tsis pom. Pom mas. Cov mus coob coob no. Puas muaj zib? Mus. Nce tob thaum tau txog nrab ke cas, tam no. Ua cas cov txiv nplai no ntau luaj mas. Tsuag qab ces ho tsis siav li. Ob tsob no tsis ncu tiag, tab sis ua cas tsis txawj siav li. Ncu tiag tiag. Tsw tsw qab, twb tsis tau siav cas tsw qab luaj li. Tsw ncu tiag tiag. Txiv nplai no. Dai zom zaws, ncu tiag tiag. Saum no los ncu tiag tiag li os, tsob txiv no. Hnub siav tsis mas tuaj de. Dai ntsuab ntawm no xwb. So so a, so no. Nej teb chaws no nej hu txiv npleej los? Peb teb chaws peb hu lws nkais no. Puas dej, mos mos thiab, ntau ntau tom tej no thiab. Tab sis tsis tshua mos, laus laus no. Ua cas cov txiv nplai no muaj ntau luaj no. Lub tej no. Cov no nyiam me thiab, cov no ces ncu tiag tiag. Cov no ces ncu hauv paus nti saum ntsis li. Hais lus Hmoob twb tsis tau hais lus Hmoob meej. Tau yuav vauj. Ua, tim tsoom roob no ces muaj ib lub zos nyob tim no thiab. Toom ntaj loj tiag tiag. Nej hu cas no? Toom ntaj neeb. Ua, tseem mos heev. Ntawm no ces wb twb nce los yuav ntog ntawm no lawm lauj, twb yuav ntog pem kev lawm. Tab sis tsom tsom puag nram no ces sab tim no ces lawv tso nyuj, ces thiaj tsom tsom cov nyuj rub, muaj cov nyuj nyob puag nram no, no no sab puag hauv, thiaj li muab rub los rau nej saib. Yog, yog pais tim Mes Kas koog. Puas muaj los? Mus mis nyob nrad lawm. Cog lawv ntau sab plaws. Twb tso siab saum no yog poob lab. Ua, cov tuaj kaus tas. Cov poob lab no tsis muaj neeg noj, poob nrawb vog no tuaj kaus tag. Muab thoj thoj na, muab thoj thoj a. Lub saum no. Lub koj. Lub koj mas. Lub saum lub luv zog. Ua tshum mas. Koj nce ntoo tsis lees. Yog. Txiv puab. Tsaus ntuj thaij pom qhav ne. Nce ntoo mus de mus mib. Maj mam na, phom xiaub dawb. Ob, lub saum koj tau siav twb tsaus zog yam koj hais os. Tshum mas. Tshum. Tshum mas, tawg los tshuav ib co au ntawd mus. Yog, kawg zaum hauv no noj tas mus haj yog. Yog lub hauv qab no ne, cov ncw ncw hauv qab no lub sab nrad zoo nkaus twb yuav siav ne los. Yuav siav os. Tsum mas. Tsum mas. Nce tsis laib a. Tsum laib koj mas. Siav ntau mus koj cas. Lub koj nas tuaj noj yog? Lub koj nas tuaj noj los? Yog txhob nce muab nplua. Tsum mas tsum. Es koj mus txog saud los koj yeej yuav muab pov los thiab ne, koj nim yog nqa los. Tsum los poob, zoo los yuav tsis zoo kav liam. Nplua nplua. Muab thaiv theem mog. Tsum zov saud, poob los hab yuav zoo cas. Ha? Puas laib mas? Poob saud los ces zoo no a, zoo no xwb cas noj no mas. Poob saud ces zoo no. Qab zib tiag tiag li yom. Qab tiag li. Qab tiag, poob saud los ces zoo no xwb. Nws pais tas li os, pais tas tsis zoo yuav. Ua yau. Tshuav muaj ntswb me ntsis sub a. Tsawg lub, saum koj tsuav tsawg lub? Puas laib os? Yuav tsaus ntuj li lauj. Puas yog lub siav? Tsis yog. Tau nim tsis tag yom. Laib, twb khuab sav. Ua cas, a yau, Tshuav tsawg lub? No. Es koj mam nce mus los? Ua yus zoo no yus ua cas? Ha? Qab tiag tiag li os yawg. Kuv tias qab tiag tiag li os. Qab tshaj plaws tab sis mas nws lwj tas na. Tsis es, lub zoov ntsoog tas li no li. Txawv dhau kag. Sab tes lub av tas cas tsawv li ib hnub mas mi nuj. Tes dub dub, noj hnub mam mi tas ua cas. Noj tej lub tuav mas. Nom ces wb twb nce los nto puag saum kev no los, twb los tshwm kev loj no, twb los txog puag saum kev no ces yuav pais tsev lawm na. Es nej cov phooj ywg uas nej ho los pom kuv no los pab tiv tam thiab, ho nej cov twb los tiv tam thiab los saib saib kuv lawm thiab los ua nej tsaug ntau nawb.